Canaries de Victor Hugo. Lorsqu'un vaisseau vaincu dérive en pleine mer, que ses voiles carrées pendent le long des mâts par les boulets de fer largement déchirés, qu'on n'y voit que des morts tombés de toutes parts, ancres, agrès, voilures, grands mâts rompus, traînant leurs cordages épars comme des chevelures, que le vaisseau, couvert de fumée et de bruit, tourne ainsi qu'une roue, qu'un flux et qu'un reflux d'hommes roule et s'enfuit de la poupe à la proue, lorsqu'à la voix des chefs nul soldat ne répond, que la mer monte et gronde, que les canons éteints nagent dans l'entrepont, s'entrechoquant dans l'onde, qu'on voit le lourd colosse ouvrir au flot marin sa blessure géante et saigner à travers son armure d'airain la galère géante, qu'elle vogue au hasard comme un corps palpitant, la carène entr'ouverte, comme un grand poisson mort dont le ventre flottant argente l'onde verte. Alors, gloire au vainqueur. Son grappin noir s'abat sur la nef qu'il foudroie, tel un aigle puissant pose après le combat son ongle sur sa proie. Puis il pend au grand mât comme au front d'une tour son drapeau que l'air ronge et dont le reflet d'or dans l'onde tour à tour s'élargit et s'allonge. Et c'est alors qu'on voit les peuples étaler les couleurs les plus fières, et la pourpre et l'argent et l'azur onduler au pli de leurs bannières. Dans ce riche appareil, leur orgueil insensé se flatte et se repose, comme si le flot noir par le flot effacé en gardait quelque chose. Malte arborait sa croix, Venise, peuple roi, sur ses poupes mouvantes, l'héraldique lion qui fait rugir d'effroi les lionnes vivantes. Le pavillon de Naples est éclatant dans l'air et quand il se déploie, on croit voir ondoyer de la poupe à la mer un flot d'or et de soie. Espagne peint au pli des drapeaux voltigeant sur ses flottes avares, Léon au lion d'or, Castille au tour d'argent, les chaînes de Navarre. Rome a les clés. Milan, l'enfant qui hurle encore dans les dents de la guivre, et les vaisseaux de France ont des fleurs de lys d'or sur leurs robes de cuivre. Stamboul, la turque autour du croissant abhorré, suspend trois blanches queues. L'Amérique, enfin libre, étale un ciel doré semé d'étoiles bleues. L'Autriche a l'aigle étrange aux ailerons dressés qui, brillant sur la moire vers les deux bouts du monde à la fois menacé, tourne une tête noire. L'autre aigle au double front, qui des tsars suit les lois, son antique adversaire, comme elle, regardant deux mondes à la fois, en tient un dans sa serre. L'Angleterre en triomphe impose aux flots amers sa splendide oriflamme, si riche qu'on prendrait son reflet dans les mers pour l'ombre d'une flamme. C'est ainsi que les rois font au mât des vaisseaux flotter leurs armoiries et condamnent les nefs conquises sur les eaux à changer de patrie. Ils traînent dans leurs rangs ces voiles dont le sort trompa les destinées, tout fiers de voir entrer plus nombreuses au port leurs flottes blasonnées. Aux navires captifs, toujours, ils appendront leurs drapeaux de victoire, afin que le vaincu porte écrite à son front sa honte avec leur gloire. Mais le bon canari, dont un ardent sillon suit la barque hardie sur les vaisseaux qu'il prend, comme son pavillon arbore l'incendie.